fáilte romh go ar páir agus tá Shéamas Mac Annaidh linn inniu. Tá fáilte romh Séamas. Gur mé maigad Séamas. Sin bé sin an chunstaigh sin a chéadrad ar náid an dá Séamas ach ar náid an caiime a rá ón tús a digan tú. Nach bhfuil an trílog léite agam go fáil agus mar gheallar sin beidir go mé aineálas in éit haineálas a scapúar am an seo ach bhhaile a chaint go ddíra chan fáin sihir litere atá déant agat inniu ach bhhaile a bheith lóirt ar de chúlrá ar de hálach, ar de hideas, ar an idehas, na pástanna. Rudí nach well, tás agam ar náide go mainn achan rud leis an scríbhneoireacht, ach ní go ddíireach ar an scríbhneoireacht a bhhaile a dhéanamh inniu, ach go ddíireach ar de húil solar ó clú na scríbhneoireachta ort agus in dhé sin fásta ar náide. Agus stohí gur béin an rud is táhachtaí agus an chéadrad de hálach. Well, rugú me se I mála clia mar Harlinn se a bhí me ahar in inis ceatlan an le a rugú mé agus wugmuid go inis ceatlan an san bhliain 66 mar Harlinn se. Me hiis móthirí casú ar a chéile iad I Muinahan. Bhí me ahar in san bank muan agus lein agus bagochtúr I mhahar bhí sé gobar in san choras puebli bhí sé plé leis an etchin bhí in san caigadí bhí sin in a galar grána in san tír go fáil. Bhí sé léhéad go leor ag an am sin fásta. Bhí agus mar a Harlinn se sala rósí I Muinahan bhí sé gobar I Gundé Charcaí agus bhí sé gobar in san hospital aró Sean O'Riordan an agus bhí aithne eici ar Sean O'Riordan. Ar náid eitin na bhfuil sé sin fásta. Gotíra, yeah. Stoi go ró commerceid bhag nó ór commerceid díreach eici leis. Bhí aithne bhaid eici agus dúirt sí gur duine inta samúla bhí an bhí sé bra canteach agus Comáile sin bhíú daine a chat is de th chuirt heigé an tathar taigh go mar a chu agus daine eile ó buinteach le cuasaí litríocht agus le cuasaí Gaeilge. Má bhathar tógaí a mála he clia agus bhí rinchhaid Gaeilge aici. Dearthar léhí éigán brescú thóg sesin a chláán leis an Gaeilge agus is dóil an beidir gró fun ar má bhathar sin I dhéanamh go mbeidh aithní ró Gaeilge ar bí ag maithir bas an ómaí I ddíróin de maithir agus teas agat an trá sin nuair a chuaigh tú is dean san bhainc ní ró cead agat a bheith lonnaithe tíbhastí de 100,000 ó de áit gucha séin ar agla go mbeadh camastal na rud ag an ar bon agad. So choirú sé sin go cilcéil Gundé an dún go Caisleán an Mhairí Gundé Bhío go Corcaí bhí sé mal fearste le linn an blitz. So bhí neart scéaltaí aige san mar gheallar áitinaí éagsa le frídin tír agus má bhathar fosta ó tharla gróise ag bogú hart. Ach mar dúirt sé tharla gróisiad birte go bar I Muinahan ar a casú ar a chéile iad agus pósú an sin iad agus mise an chéad duine cluine agus bhí fan ar má bhathar go aráis go bála clia áitir ó aithne eici ar gachtarí agus ar an ospidal. Ní ró mór an meas eici ní dóilm ar an ospidal ar I Muinahan an trá sin so thuaidh sí ráis go bála clia nar a haing mise ar an saoil agus an céad bhirt eile fásta rugú iad san I mála clia. So tógu me sé I dosa baire I Muinahan ach in san bhliain 64 wugmuid go dún dealagan gus caiithmuid gábhliain an sin bhí maithir mar lashaineisteoir inún dealagan agus an sin ag jeú 66 ceapú ina bhaineisteoir in inis ceatlan ar an chréú an sin agus wugmuid
gehinnis celan agus tá cefne agan go fáil an teilech hí trúr fáiste an tamsin agus me heismóí sean Volkswagen Beetle a bhí aige agus bhí an ar go déad agus a hanrod is tíon san car agus haman muid ó hún dealagan gehinnis celan agus stopmuid hí an Royal Hotel go ddíireach tíú leis an wank so caiith me sem a chéadíthe in inis celan in san Royal Hotel. A bhí meidir ligin éon seomra a bháin ar bhain Séveris nó úslacht a buint leis an Royal Hotel is dóigar sais commercial hotel a bhí bháin fiú daine ag bhí ag taistil a goil háart a díal rudaí ag stopú an san óstan sin. Cosúil le go leor rudaí an san tíomh seo tíre ní a bhanan go stadas fáile a buint leis an focail Royal in éire rudí ró Royal a buint lo chuid mórach go bhí siad in níos le brí, bhí siad ar an J. Jerry agus sin mar a bhí an tóstan sin an tam sin. So, bhog me just go teach an wancan sin agus sean teach a bhí an tas agad a rís ceadan na rialathe a bhí an bégan de heile an bhanis tar a bheith ina gcónaí os ceanna wanc. Ní ró slándal ar bíele an ní ró alarm. Teagar sin a haulú ach bemuidne an alarm os maileat. Well, an téan chumne tugam sin a bank múin agus láin a bhí an. Is cyfanlum hí Virginia leis an wank sin agus an rud a hálathú bagrá leis an nes ní bank, well, stoigur bank taistil a bhí an, a bagrá láfa a hácht an seo go pomráid go cabhan na chéireann an seo, agus go ddíireach ar an tíomhile den chearnog don bhfuileat an seo a d'igan tú sin an éit a bhíú an bank múin agus láin sílam gáúr beidir sa teachtain Jamarch agus Jardine. So sin na cyfni atá agam sa héna digan tú ar bank múin agus láin. Well, sin go ddíireach an rud a bhí arsúlaigh maithar bhí se lonaithean inis ceatlan ceart leor a bhí fó a fegachu in ar a linn, in ar a ganile agus ar an ampú deisiil. Agus is cefanlam go maith nar bhí me jersíre ón scoil begraclinn gáil in éach leis. Go dure ó ganla a go háir cos bhí sin an ahan teachtain ar an aine. Agus just haman muid an san car segi agus bhí seomra ar cís an sin agus begrach leis na sean ar a meorí agus an sagart pariste. Na characterí le a haachtas agus bhíú maithar ag tóirt amach grúis na daine se bhí si de gcónaí máil agus ní bhíú an tarigid olmhaithe i gheart acu ach in éire bhí an dúlegis na daine seo bhí sé ag ligann sé go raibh farraig ar ní ró. Cos tógó eisin ar airm tíomh muid in óma in aice leis an folk park an sin an áitimó sin. Agus so bhí tuiscint aige ar winter na tíre. Agus ar súil na tuí. Go díire, because is cefanlam bhíú scéalaige Gedanig kegara uruanas vi se karkesh katir gur togu isacht dan denne sin agus togu isacht dan denne waihele shiel na brati a chianach agus ní roach isacht beidir chuig fontan a rod again rod nar hig far waleklia gedje vi gest but hig mahar gomai go garhache ja an rod vi gest agus grogá le arigan hort an denne sin is go weid sé rashe in snow Gojira. So bhí is dóigur sprag an teach sin mo chuid scéalaíochta because sean teach a bhí an agus bhí írsmí den chorus gas mar hampla a bhí fós in san te bhí stabli tíomhhir den te. Bhí meidir ar gcónaí ar an phríomhsráid agus ach bhí stabli an sin fadó a thuíhan tairí nuair a iiriide ionta te bhí bolú na gapal an go fáil. So bhí go leor mar dúirte sppraag sin an saolaíocht agus bhí gargéin agus cumáil sin bhí ionta a bheith i do chonaí an phríomhsráid. Bhí tá amta ahanrád a eiceil na daoine gáil an ansanál an sin
ag dearú na seascatí nuair a bhí lucht na garta sibhialta, nuair a bhí na paráidí ar siúil acu, nuair a bhí na paráidí ag na háiristí, bhí siad san na gulthar braid agus bhí muid sin ar sí an sin ag é thar ninnear ag an inniug a fécinn sin rud seo bhí. So bhí áitínta agin. An sin ar a hanig na tribloidí carú gaftaí ar an phríomhsráid agus bhí an phríomhsráid dridse san ihe. Agus bhí sin mar láthair sugartha agin. Because ní ró trácht ar bíán so bhí muidne a mí ar rothir agus bhí muid gimmert pelle a gine an gafta seo agus ní ró ach trúr nó cethar heile eile ina gcónaí ar an phríomhsráid fanám sin. Ba muidne na daoine dearannathe ar ó cónaí orthu os ceann na shopping os ceann a bhainc. Well, an ró cead siúil ag daoine fríd? Bhí cead siúil ag daoine. Ach ní ró cead ag carana ar agla go mé buama is tí ins na carana. Chomáile sin ar nó inis cetlan, bhí me gin ar gcónaí i grílar an bhile agus tá inis cetlan sitse ar Ilan. So tá an áhan hart timpplaring ar fáil agus begráthlíne a gola íoscaireacht begráthlín. As bhí chuid mhórda sin bhí sé fiáin. Ní ró an rud forbartha ar fád bhí chuid mhór áitinaí an sin go fáil agus bíú go ró tú ag grílar an bhile bhí tú mí faoin túí. So ní Manhattan a bhí an. Ní Manhattan a bhí an na buil air. A bhardar me bhí sé inta pléisiir a bhí sé inta spragúil agus hatsin se sin gomórliom a bheith. Bhí is dóigh go románsúlacht ag na buint le bheith a chonaí ar Ilan. Bhí tá scuite amach. So bhí sé mar himbal a go min san scríbhneoireacht teas agad sean ó Riordan Ilan agus Ilan eile. Treasure Island. Na rud bhí dréacht a buint leis. Haring tú in níos Treasure Island an sinna digan tú. Could you bheithe mú ag sugrú cinnte ach ar náide tamagéiring bíon an nearthainón. Could you an tábhar léithreachta a bhí agad sa bhile? Glacamnis gur sin an teach nuair a dearan aber go néirú duine leat Codéan na smuoití is mó a smuoití a bhfuil agad ar de áige in san teach sagad. Tá má ghlacu gur an teach sin in iscilin gur sin an teach a smuoitín tú ar a gcónaí da gurthú duine ceisteart fad áige. Cinse bhí an dúla ging in san teach sin. Winmuid anúsa just an leorlan. Like bhí leorthaí in san teach ceart go leor a begrátha mo bhaithir gulthaigh an leorlan a an teachtain agus leorthaí a thuirtaráis agus le fíorne bhí me sé chin chuid mhór ar bhí me ógus dóthe just slidean agus olpóg agus rudí den tais sin. So bhí ní ró me ar scoil a gcónaí a begrách leihí leorthaí a chur ar fáilte agus bhí me sé breasáas de bheith me líon sin sa leaba leis an buide Lucas Aid agus mé a léo leorthaí agus leúmaid Treasure Island, Charles Dickens, Enid Blyton ar nói bíú na ró an leorlan ró hásta iad sin a thuirte má. Is cyfan am héana digan tú na cyfní is mó agamsa go háirithe nuair ar leithinnta síre bhí a bhhailnis tá me sé rudbag ní sinne na tú héan tá dé míon agamát ach is cyfan amsa go maiid digan tú na gránain na comics bhí sráid de classic comics nis luitún sin Charles Dickens ní nuair a bhí mise den ag an sin a digan tú ní hocail an tuairt fá Dickens ach adagus go raibh na classic comics agin a digan tú bhí an scéal an agus bhí sé chuid waith stoithe gur graphic novels a dugtar orthú an is a digan tú ach ní an rud chéarna bhí an agus na dandy de bénú agus na rudí mar sin. So sin an tábhar léithreachta is mó bhfuil cyfní agamsáirthú sin agus a telefísir ná sin. Bhí siad san agin ceart go leor agus dóthe beidir gur leorthaí is mó a léamaid agus beidir gur leorthaí leaganacha siimplí
Charles Dickens de fáiste a bhí David Copperfield lehéidí sin ach bhí an tóir na leor in san scoil agus begrát leis na múteirí leor a Leo Mappiger tróna de híine ar bhíú obair na seaachtain na déanta ag bhíú sort of The Iron Man le Ted Hughes mar leor agin gur bháin bhí Ivanhoe le Walter Scott. Bhí si dúlanna go maiid chuideach go seo mar leorí a bhainmid soltáiste agus bhí mid sásta toirt fuhu. Is dáthe ní an irid sin rudí eile le déanú níach an dá chaneal ar an telefís agus ní bhíú an telefís arsúil an támar fad, ní bhíú an test card an test agus ar bhealach agus is dóilm gur chaine ma heismóirí srían ar an telefís comáid. Well, tá sagm gurú an cinál an nós sin an gurú go mé daine caint fa ag an náam sin tá sagad a Penny Dreadfuls a d'iggin tú nach rú caidian na ngeanan nach rú sé rá waithe d'iggin tú. So teigim an dói a jocolat sim níos mó a churs na leorthaí. Agus is ceann lom héin na leorthaí a bhí agan héana d'iggin tú an chuid is mó acu inis bhainsead le metasálaíocht na héireann agus cúthallainn agus fin macúil. Leorthaí baga d'iggin tú agus sin na cehníí is mó atá agam héana d'iggin tú. Ach an rud a bhí an aganne inar Sáile d'iggin tú bhí rudba Gaeilge agan Sáile agus mar gheallar sin bhí cléanú aber le hábhar a bhain leis an seansail agus ar náide tá cléanú sin agam go fáil mar bainnim ansalt go fáil is na sean scéalta sin atá agan héan in éireann. Well, bhí dúil mór ag mo bhathair I litríocht na hÉireann so cinse mar hampla bhí muid Leo Walter Mackin, Patricia Lynch, the turf cutter's donkey. Bhí si gcónaí ag cuairtú leorthaí den tais sin ní ró si a géirí go mé muid gafa le Enid Blyton agus Just William agus iad sin an támar fad níor héil si gur bhfuin dothar an tú. Ach mar sin héin bhí rinn si cinse de gúirmuid cuidmhór de leorthaí na hÉireann comáid. No, is ceann am héin Just William agus Biggles agus na rudí sin ar náide a bhí cinál well, bhí siad cavíach aganne d'iggin tú mar ní sin an cinál saoil a bhí aganne a therapy. Sin é ní ró an taithagin ar Jennings agus a leid, but bhainmid soltáistú ar level éagsúil beidir nar hiigmuid go dtíorcha a bhí gceist le scoilcónaí den tais sin a bhíú acu I sasan. But bhí an irid sin leorthaí an bhí mar dúirt méid bhainmid anú sa just an leorlan so bhí leorthaí ar fáil a rihan ama. Well, luí tú in sin scail chónaí. So go dé fan dara level in sin a d'iggin tú mar bíon athrúbag I miónian daine tú teat an abíocht an chéad chuid. Sin é, bhfuil thuma a ré ó bunscoil bhíhil in inis cean a ré go colliste bhíhil agus scoil bhí sé cosal a St. Coleman's in Contrán a scoil na mraithre ar nómi. Na sagart a bhí amon na scoile sin bhí sé garú ó hála gur chuig céad gasar iad a lig a rithart frídenáid. An scail chónaí a bhí an? Bhí daoine ina gcónaí an tam sin a níor an irid sin acuáin. Tá agat bhí daoine beidir ó cónaí orthú I Ras Líon ó Bélecha bhí sé róada a bheith taiste le an le so bhí siad sin ina gcónaí an a rith na seachtainna a thuisiid nóáile ag deireadh na seachtainna. Agus beidir chuidir na daoine bhí gold an na scrúdaithe thuisiid is deachan ar fear don chairman dearan nach raibh na scrúdaithe agus stop siad an. Bhí béim olmhór in san scoil ar an féil, mar ró tu maithe gáil don féil Gaeilge ní ró sim de leiad acu anat agus bhí me se beag lag fuaitisa ní ró so
níor tugáirde bí ormsa maidir le cuasaí sport. Hála sin céad bhliain a romhat san scoil gur bhuaisiad an corn sin corn bhicrúirí don céad úr ach níor bhuaisiad is clíthe ina dhé sin an san 7 mbliain sílim a romhat san scoil ag an level sin. Hála just gur blian inta mai acu an bbliain sin ach bhí sé tamil ada in dhé sin solar éirí leo an chorn sin a bhaint don darna thuair. Tíomsaíthe. A bhí an cheflins agus óméocht idir Cális de Bhíal agus scoil na mraithre ar an óméis sin an náhaid a bhí agus bhí an timirta sin a golar idir an dá scoil. Bín sé a gcónaí cinnal nimhneach na cósain. Agus mar a ró simrá mhór agat in san sport go dtí fan cheáil. An deahí an ceáil ag an am sin a bheith mar is cehann lom héan sin do gáalta héin ní ró mar an sim ágamsa in sport agus mar bhí na luchan a céarna ag na gasrí má tatú mai ag sport in is bhí achan daine a bheith geirí a bheith lortlaat ach man a ró sim agat man a ró inniuleacht agat in san sport nó man a ró tú ábalta agus airde a bheith géirí airde hainteortaí in do bhhar sport an sin bhí sé deachar ar fáistí agus is cohann lom héin a dtuigeann tú gur chur mé héin agus coppla duine a bhfuil coppla cindum a chairde go fáile dtuigeann tú bhí me sé scail chónaí a churmaid anspéis in sa cheáil mar mar cinnal de cuasa eile dtuigeann tú a chórthú ar shiúil ón sportmuid. Sin na seascadí a dtuigeann tú. nó a bheith agus bhí sort of ború fin cheolalas da an tam sin idir ceol tíre agus ceol pop agus a hadsáis. Ní dóilm goróin irid sin de sin chun mar an jacket a bhí agamsa le Cális de Bhíal an tam sin goró sé cinnal ní ró éonrod th molú birte bhí anrad ínta leabh ní ró bhí an áte fad in Isle Brí so ceart go leor bhí cór an but níor chorú éon bhéim ar an cheáil. Tá tú caiintean is fan na seachtúidí agus fiú an rud a hála is cehann lom níideag 73, 74 nuair a bheoh sim agam sa beidir páirte ghlacu in san eis chorú an feis ar ceall hí cuasaí go hág sin bhí agla ar géine bailú le chéile tar agla go darlathú rud aigen so ins na bliantí sin ní ró outlet ar bí agamsa so ina dhé sin is níor chuirme sim in san cheáil go dtí beidir groma san ollscoil nó ina dhé sin because ní ró na deisinaí an ní ró clubbaní íhan bhí anrad drid síos bhí cantar lockdown bhí lockdown fola túrlastein ó cultúra an ag tús na seachtaidí. nó bhfuil ag an am bhí mise scail chónaí a dtuigeann tú agus ní ró bailach éalaí a bhí an a dtuigeann tú. Is cinnte nach deacu lom agus le coide a chairde a dtuigeann tú faoisiú a bí a eil ón sport agus mar gheallar sin bhí ansim agin in san cheáil agus bhí muid gcónaí cé acu is fearr the Beatles nó the Stones sin an cinnal amadí a bhí ar siúil agin a dtuigeann tú agus in sin ina dhé sin a dtuigeann tú tá smuitiú inis gur ag an am sin fásta don cheadúr chur mé sim sa léthreacht ar a bhean scoil agus mar gheallar scoil chónaí a bhí mé ar dwatha ní Phádraig Cáiliste ní Phádraig ar dwatha agus bhí leorlan acu in sin
agus is cyfannam gur chur mé anspéis in science fiction ag an am sin. Agus cydé Tásagn gurú bailach eile agad gurú an leor an áitiúil agad in sin na digan tú. Ach cydéad na rudaí a chur tú spéisian agus tú a dhéagor mar an rú cinnalach a leor. Ní dóil mé because leis an iarnírán ní dóilm gur léime se an irid sin rudaí na ra bhí mé an san bhanscoil. Tíam neoga. Cabí rud a hála winan léhireacht leis an bhanscoil agus leis na blianta luas sin beidir grón amarcha dana oberwelle le genúagin. Glacham fásta híamis brahan sé go mór an ítás atá sa scail. Mana bhfuil cathú na léhireachta siúil sa scailún sin agus má tá rábhéim an sport agus mar sin agus mana bhfuil a gahabí an sin gan treir de cheartaneat bheit sé ionta deacar dhéagár mar sin. Mar hampla is gyfan lomsa an chéadúir a chula mé fá Flann O'Brien a digan tú hí cópta at Swim Two Birds ag chuidta na gasrí in san rang hir na lomsa nis tá mé caint fá bhí muid in san séúlí nó mar sin so bhí muid seatéag nó mar sin. Ach hennic na rudí sin digan tú hennic higmuid gurú saoil mór in sin, saoil na scéalaíochta in sin, agus gurú faoisiú le fáil ón saoil a bhí agan muid dear muil achlainn ó ruach, dear sé gur cime de chuid na cime an tradiisiún a bhí ananis. Ní róm a dinne ag smuitiú mar sin atá ach cimí a bhí anaine mar níú sír sé bí aganine bhí muid nuair a bhfuilthar an clog chaí tú rodégan i dhéanú agus mar sin agus bhór an faoisiú dúin saoil na scéalaíochta a bheith agan le go deaculín faoisiú eil ar an saoil le thula bhí agan. So, but níró sé mar sin lása ní dóil mé ins na bliantí tosaí an sagartíh a bhí món an bhéirla bhí sé na món an cheoil chomáid agus begrach leis an níos mó ama a caiithú leis an cheoil nó leis an bhéirla. Agus kennal Mary Poppins agus stuff like that. A bhí ar siúil ag bhí sé chuid sé cearnaí ar siúil agus bhí muid just ag mágu faoi. Níor heagmuid bhí sé níta tócha oiste le seo a seo máid, but níró sim dá leiad. So níró na clásicí móra fiú bháin ní dóil mé nó níró. Is gyfan am héna digan tú, bagrálinne leginteáin nach rú dúla bí agin in san cheol clásica ar dói. Ach, nuair a chluinne Tchaikovsky 1812 agus mar sin, bhí rudaneacht an thógad sé thu agus fáid sé grim ar na mothaine bhí agat a digan tú bhí sé táhachtach ar an dóid sin. But is deacar a haulú a digan tú go rathú Mary Poppins agus Chitty Bang Bang. So níor sin deis nar tapiú, níor bhórmid an seans sin. Corú chuid bhór ama agus foiineh a mú ar an dóid sin. Ní róise go halc nar thuid nar hanig meid leis an ard level. Bhí níos mó den éileacht agus de uorscéaltaí an. A fós sin bhí meid ag plé le Shakespeare agus ní ró meid abalta déile leis níor hiigmuid go dé bhí an teanga ró jacar bhí na drámaí ró ada, bhí meid ag Goldfried líne ar líne. Ní bhfuair meid in bhlás ar an sihir. Agus sin ní rón lochtar an bhún, ní dóil ach bhí an lochtar an chóras a thugárinne, Goldfried King Lear agus Midsummer Night's Dream. No, is cyfan in sa chálaiste bhí Henry V chonig muid sin ach a bé gur cachanna agus rudbug bhí sé ionta deacar a digan tú níor chormuid mar an spéisián mar bheith léin. Well, caihí gur chuid mhór ag fannacht leat ó hiú na litríochta agus
fáil amach fan litríocht an sin ag an tríú level nuair. Well, fiú sulla danig becordú ar nói beidir gur fríd an Gaeilge anig meisteachar an litríocht rinmuid an drama mór sa bhanscoil rinmuid Cotabán Christ le Christór a Flynn rinmuid na Philly, Sean O'Rear, Don Martin O'Geran. So bhí níos mó céile agus níos mó tuiscint agam don litríocht trí bhean na Gaeilge nó mar a bhí in san bhéarla agus seanshaid gur bé sin an rud a rinn an difer. Daihan me gro litríocht nua iseach a híhrú in san Gaeilge san áitróid ag plé le seanstof in san bhéarla. Thu mar raithe an ollscoil an sin agus rinn me cóchéim i Gaeilge agus Bearlach. Ní ró mé cinse an mé móthóhan den áhar intlachtúil in san Gaeilge nó beidir ó thuomh ibre nach mé ó go leor deisinaí an trí bhean na Gaeilge so sinna fá go roghnaí me an Bearlach go mhaith ach mar a háirlis a ríist hí thu me go Cúlrá na ollscoil alú a Cúlrá hí an cuasa Gaeilge ag plé le Gaeilge an léaniu le cuasaí teangolaíochta le séhrú na teanga le síhrú na teanga a rééis san áit aró an Bearla ag plé le Donne agus Dryden agus Shakespeare agus Chaucer. Tá táhacht lóisiúd gan áras ach más ag caint ar litríocht an léaniu, litríocht na fiche híise in san Gaeilge a casúar mé i dosach. Is áisteach an rud diggin tú tá ráite agat an sin ó ma híomhsa diggin tú mar tá Chaucer agus na Chaucer, Shakespeare, Don Dryden na daoine sin a le luite agat a diggin tú agus is áisteach gur sin an cinnal an tréimhsí sin a diggin tú an sean Gaeilge sin an éit in bhfuil me spéis diggin tú agus beidir an nua litríocht an bhéarla diggin tú híl mé award the Catch-22 agus tá sugad na stáithe má tá ag smuitiú ar an dhéirinne stáithe gur litríocht mhericha seachas litríocht bhil curú Orwell os ar ggóir mar hampla de deá scríbhneoireacht in sa bhanscoil a diggin tú agus ag smuitiú siar ba stáithe maire Séamas Mac Annaidh Séamas ó Gríana agus is cyfan nó ag an jeirú ag an fíor jeirú rinmuid má bhealach chéin ar a bhanscoil. Seanú buil a bhí mar bhaintear agan in sna blianta jeiraí a diggin tú agus a réist spéis aige sa cheáil agus in cheáil agus go háirid in fili ar dhéile na seaatú híisi déag agus mar sin so sin an dóid a hanig méisteach ar sin. Tá sé aisteach mar a luú tú George Orwell rinmuid na Animal Farm in san bhunscoil. Mar agur heagmuid an scéal an scéal a bhí but when me John Saltas an scéal. Well na síntaach sin an is mar faoin am a fuair me sé ggéirim ar Animal Farm bhí sogum go mhaith gur an fáilte a gceiste diggin tú agus cén ar hiigmé an difer idir Trotsky agus Stalin agus Lenin agus mar sin bhí sogum gur rodéigen ar siúil agus an sin do bhhair scríbhneoireachta Orwell fá an cogu chathaire in sa Spáin hiigmé an sin a diggin tú go dé bhí a gceiste ige an Animal Farm nuair a bhí sé ará gur girim dácht daingen ag Stalin a rodí nar a bhí sin an bhain teachtarach a bhí ag Lenin agus stáithe Trotsky fásta sin. Well, in san ollscoil léime se ahanrod hí rééis hí teachta go ar leorlan so bhí mé géirí ahanrod a léos barachlam cuidmhór Gaeilge agus cuidmhór Bearla a léo gach lá gach seachtain gáirithe uairscéaltaí gearrscéaltaí agus bhí an irid sin sima agam in san
Bhíon éidir san sima agam in san litríocht gur ír mé orthu mé ó cead agam sihir cruíoch a dhéanamh mar chuid den bhliain den scrúdú den choras scrúdú in san bhliain dearna in san ollscoil bhí éad staidéir topics in Irish studies an taine a bhí agus bhí cead agat de réród a dhéanamh agus tas agad an duine ar ó simegi in san fáil gur scríb sé tráachtas ar an fáil a gan dé armánach stíl féidir chun dé litrama rudí den taisin so thume sé ad le Diarmad ó Dublin an leachtar bhí ganas ar an éad sin agus díirme ar a mé cead agam tuairt faoin scrínar a cruíoch agus sin rud nar éú riú ribhe agus dúirt sé bhfuil ggóir eileis agus arcamid ar leabhhailí tríd an bhliain agus mátá sé sásfuil ligamid deit go ar eileis mar a bhfuil sé sásfuil very muid na áhar taide deit agus ní roma sé géirí taide dhéarmaide a dhéanamh so scríbme sé beidir 3 nó 4 nó 5 físa is stílanna éagsúla a géirí na stílaní sin a chleartú agus cuidan na písaí sin tá sé denis is tí gcuifab má Londú buí an céad leor a dulse me. So bhí me ag scríú, bhí me ag léo, bhí cuidmhór ar siúl agam ag an amagus. Bhí an rinn na daoine a bhí in éon ranglams, bhí cuidmhór ag golar bhí cuidmhór ceoltarí. Bhí Marcus O'Moracú an sa rang, bhí Gary Hastings an sa rang, Shéamas Quinn Fidler, Tarla Conley, Pibera, Comáile sin bhí réaltan ní leanan a tanis bhfuil clú agus cáil orthaí mar scríbhnar bhí sé in san rang. Bhí an irid an daoine maithe spragúla in san rang agus Gaeilge gur fad a bhí ó Lorg atring héin an tam ar fad. So bhí sin anna áhar mór misní dús agus níor bhain me se tas agad bhí daoine ag teachtas as bal fearste ar ó taithí acu ar chuman clún ard agus ar an saoil Gaelach rud nach róaging in inis cealan a chorbaí. But thume a dahéir sin agus hiag me gur bhain an Gaeilge le saoil an léonniu agus go mé abalta de héile caiithú trí bhean na Gaeilge so beintach an rud é gro mé in san ollscoil leis na daoine sin ag an am sin. Well, ba mhór an rud sin a dtuigeann tú mar is ceann am héin a dtuigeann tú an differ a bhí idir mar a dúirt Celtic Studies an ollscoil na Báiríne agus an cuasa Gaeilge a bhí a Cúlrá nes ní rastal me sé ar cheachtarach acu a dtuigeann tú ach bhí sugan gur an differ sin an gur an teanga bheo a bhí sa Gaeilge in Cúlrá ach ábhar staidir a bhí intí in ollscoil na Báiríne. Luí tú in sin Diarmad ó Dublin mar a hála sé bhí Diarmad ó Dublin in a bhaintear oganne in ardhatha ar fá bliain amháin sulla bhuair sé an post mar líochttar. So tá an irid sin le rágan gur Diarmad ó Dublin ogan bert. Ní bhuair me seans a bí a Lord leat fá na postana a bhí agat a héimeis ach le coidú dé bé an deis sin agin in sna clárcha eile a bhí sin sa tréis seo nuair a ratham muid isteach agus nuair a bhí muid lé ar na leorthaí cinnanéon chinéile nó go ddíire mar tá rád a le fitte fúte le chéile is dáile. Well, gur míle maigad héimeis bhí sé inta deas bheith caiint leat. Gur maigad héana héimeis be muidir cantiréis. Bé.